Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kurusir edde leadership book ebbe no moronne, arzu no furanne. Arekbar hóde ANDF, Arakan National Defence Force buli hoiyóre nam bodoli bodoli yóre. Zeto dhoilla tonzim ókkol banor, zoto tonzim banor, toto Mog Bormaye beci zulum goríyóre Rohingya hótom gorí feler, mari feler. Mog Bormai inore óile cánti do na ekkena, ítarattú ekka mora forer, mara forer. Tuáñra eto tonzim in, eto party bandíyore ki goródde, ki goijjóde, ki bal háijjode? Honnántu bal háñriyore daháiyo de, dahó na añárar ekka bal háñriyore. Zoto dhoilla party banor, ini ki gorí faribá de, ki goijjóde, ki gorí faribá de? Faribá de héndilla hon ekkán ham gorí daháiyo né, gorí faijjó né? ARSA party foijjonto táiyore, ARSAye tuáñrar ki nuksan goijjé? ARSAye tuáñrar hono maitto aiccé né, háitto aiccé né, dóitto aiccé né? Bolke ARSAre na tuáñra maitto zor. ARSAye Allar hókum, Allar nobir torikar modé ki golot goijjé? Are tuáñrattú eto dhoilla tonzim party kiyólla bana foredde? Party zoto banor toto Rohingyaye zulum hár. Mozlum ókkole zulum háite háite ar zulumor hód nái, ar zulumor thíkana nái. Ar zulum goríbar ar ki asé? Rep saileyó, mara saileyó, haça saileyó, sira saileyó, fura saileyó, mora saileyó, doijjat mora saileyó, kulot mora saileyó. Toi honó uggúa tonzime Rohingyare basai faijjó de héndilla honó ekkán to sobut asé né? Rohingyare no baso, Mog Bormare hone ki uggúa dhoóñr gorí fadi di faijjó né? Beçain kolot de, party bandot de. Endilla ken begairot Rohingya koum in. Rohingya zoto lak asé, toto lak banaibá de né party in. Cóitanor laçi ókkol ham furai giyói de ar. Party beggín mili uggúa ówa foredde eçe, oinno oinno koume party beggín mili uggúa óiyore de asé. Musolman loi eçe tuáñra de asé, musolman tu de asé, tará tará oi party bandor, begairot ókkol. Adá Mogor zonom, adá Bormar zonom, adá Rohingyar zonom. Moge zonom diye, Mog Bormar culture faiye, ítara rura faiye diri, Rohingyar hotá faiye. Iíne party ókkol iín bade diya, mor bái. Kurusir edde leader book no moredde. Afsus hálar futalar Rohingya. Borbadi Rohingya. Gailo dito mone no hór bái, gail don de asé khelaf hísabe, Allar Rosulor khelaf hísabe gail di no fari dua. Kene de engori tuáñrattú party bandi bandi ore, tonzim bandi bandi ore, ki goríba de, ki goródde, ki goijjó de? Añárar ekka dahó na, tuáñra gorí dahó na. Gorí dahái faijjó né? Gorí dahái no fari WhatsApp or maiddome voice message hodún share gorí gorí, endilla logo hodún share gorí gorí, kiyólla goródde, hálla goródde? Mog Borma ginor óile cánti táito do na. Ó bab bái, Rohingya de mozlume de cánti no fadde no far, Rohingya koumor tonzimor duara Mog Borma ginor óile ekka cánti do na. Ehón Mog Borma lla dua goríbar to añára to tuáñrar duara. Ehón Mog Borma lla dua goríbar to iye Rohingyare mailleyó, zulum goilleyó. Kiyólla tuáñrar halot nazuk de endilla tonzim badi badi Rohingya koume zulum hádde, torture hádde, mozlum ókkole oboddac ódde yíanolla buli ore. Tók de mozlume sára faibo, nizor wotonolla ham gorí faribo, Mog Bormare mari faribo, hone ki, hone tonzime, hone ki bala hári faijjó de asé né? Ki goijjó de, ki gorí farodde? Ki goríba de? Yabar godfather boni ore cúndor gorí business banaibolla. Ontu Mogolloi át gorí ore yaba hodún aní Bangladecot aní maribol, dibolla, besibolla, tejara kulibolla. Bangladecor hókumot incállah endilla nai, ehón hókumot bodoli giyói. Í tuáñrare fuñdottú hóli salan dibo, sai táko tuáñra. Tuáñrar tonzim tuáñrar fuñdor bútottu bori dibo, sai táko tuáñra. Ín ottó giyé, ín ottó ín háin hókumot accíl de, íbaye mojal dil de, ya hókumot accíl de, íbaye no dibo tuáñrare mojal ín. Kiyólla tonzim banda goródde, ki goródde tuáñra, ki goríba de ín Arkanor bútore goliyóre? Mog Bormare hono halotot mari no fariba, tuáñrattú hé sas, hé guruda, hé himmot, hé torika ín nai. Tuáñrattú Allar hókum, Allar nobir torika táiyore, nofsor khelaf mujaheda sáhaba keram ókkole goijjé de héndilla gorí gorí farile, ze hone ki Arkan híyan mot tifi fariba de, noóile hone ki eçe tifi no fariba, ki Allar rahámot aá foribo. Tuáñra ín hono héndilla dec azad goríbolla de, mozlume cánti faibolla bandó de no guruf ín. Tuáñra ín mozlumore zulum goríbolla de, yabar business goríbolla tuáñra ín guruf ín bandó de. Hono halotor modde añára tuáñrare support no gorim, ottunot gorim de, ottunot. Zettunot Mog Bormare zilimili mari ore asé tuáñra wujudot ai faro, mozlume cánti fa, te tunot dekiyum de. Ere bútore hono halotor modde añára support goríbolla toiyar nai. Tuáñra mone hoilé 20 dóilla tonzim banai faribá. No buzó? Banaiyóre zodi tuáñra hákiki Mog Bormar loi mukabela gorí, nizor piyara jan di, nizor wotonore basódde óile, mozolumor cánti fadde óile, tuáñra support gorí de. Ar noóile hon hálotot support no, ar noóile hon hálotot guzoribá de. RSO de duniyaittú foóñsi giyé, Rohingya koume RSO hoilé de, RSO accíl de hítar tudan ki giyé goi, dur dur céc ói giyé goi, híte edduan ki bor foóñsi giyé. RSO nam foóñsi zonor duara ya ANDF buli hoi abbar uggwá party, óde RSO r zin niki RSO r foóñsa hodún asé de híin loi, ARSA ttu hodún lati mari nela de híin loi miliyóre ar abbar party boni Mog Bormar loi mili. Ar abbar ze Mog Bormare net diyóre ARSA re hótom goríbolla ucit aiyó de. Náki Rohingya koumore cánti dibolla aiyó de, náki dec azad goríbolla aiyó de, honó hálotot aiyó de no. Zodi hoói de héndilla Mog Bormare mariyóre Rohingya koume mozolume cánti fadde óile, tóile thík asé, zodi no fadde óile, mozolume zulum fadde óile, Mog Bormar net dódde óile, ARSA r muhálafot de óile, no buzó? Añára ankarib kessú zagat modé mocuwara diyum de hondilla hoilé, zedún ARSA party ókkol onora asó, tuáñra zedún tonzim asé, inore age hótom goró. Ettunor modé declare añára dilé, aró bái ende mocuwara dilé, híyan mocuwara zodi fas ó, tuáñrar háir no táibo, híyan mani logói. Yáto tuáñrar, yar agottú héndilla kessú mocuwara diyóre héndilla háin ókkol, tabbe ókkol hínore fursot di, híne fursot far buzíbo, honó din age buzók, fursot doón gorí. Next onorar asé hín fursot diya no zaibo, inore age hótom goró, zendilla niki Folostinore Sultan Salahuddin Ayyub ede asé fota goríbar somot de, foila bar hámla goijjé, nai zano, tani bar hámla goijjé, nai zano, tale duibar, duibar hámla goijjé, íba uggwá Allar oli. Íba hoódde añí lilla filla Allar waste, Allarre razi goríbar niyote gorídde, añí hazi manor boijja ki Allattú de añáre modot dibar hotá, Allaye héndilla honóttor dúkai no goré, nauzubillah. Aijja hazi makkiya oren hoi íbar kiyór modé? Íbar organization or modé, zettór modé intelligence diyóre ze criticize gorí saiyé, saá de eçe beggín munafek. Age munafek ín maijjé. Munafek ín mari tá tinbar modé zettót hámla goijjé, nai zai Baitul Mukaddas fota gorí faijjé. Yó, ín tuáñra zin uçór hín beggín munafek ókkol uçór de. Munafek no óita buli ere tuáñra age nam no tuwai ham gorí deháita. Nam no tuwai ham gorí deháile ham age gorá foribó, baade nam aibó de. ARSA r bái ende, ARSA híyan nam wujudot no aiyé age. Age hárkator ekkin buli hoiyóre tara 2016 modé tana cók mariyóre de asé nam dibolla tara nam tuwai no far. Bola zuriyóre de asé ARSA buli hoi nam híyan diyé de. Yá yó ham goríya maincé age ham goríbo, baade nam aibó de. Yá yó ANDF age nam share gorí social media t agagura goródde. Ín hono ín tuáñra ham goríbolla goródde no, ín nam goríbolla goródde, nam gorí mozolumore zulum goríbolla wujudot aiyé de. Ín óiye de óde agor furan manúic. Yar agottú añí 4 minit 1 sekend ekkán voice message óinni, yíanor zoriya clear. Ín bekkún manúic óde furan háin gin. Te manúic de ín hono koumor muúntu ar aái no farer. Te yá hodún dalal dóijje. Zen 2 minit 50 sekend advice diye, ín óiye de dalal dóijje de, uitará hoó de, índilla íne hoó de. Ínore dalal dóijje de riya. Te Rohingya zubanor maze ítarare dhoilla bodhoilla nam hoó, onora ín dalal ókkolore dalal hoó de asé. Ar tabbigiri goródde en hoó de asé. Sainchagiri goródde en hoó. Añí ekkán noiya nam di ínore aijja lóti. Zedukkún endilla dalal ókkol zin advice dibo ya, háin ókkolore zin advice der, ínor nam aijja lóti añí bodoli dir, ki hoiba de hoór né? Pagón. Ítarare pagón hoiba de. Ínore hoó de pagón. Buijjó né? Zará Borma hotá bála gorí buzó, pagón haré hoó, ítara buzí faribá. Zedukkún háin ókkolor fokké advice de, ínore aijja lóti pagón hoiba de. Dalal ó no hoiba, hé, sainchagiri ó no hoiba, tabbi ó no hoiba. Ínore hoiba de pagón. Kiyólla ín furan zin háin ókkol asé, híine nizam mari táikkere ítarare matat diye de, hé, dandagiri uitará gorér, ítara advice der. Buijjó né? Ítara zobun matar. Ítara mani gahák ókkol matar. Support goró, ibáre en goró, on goró hoiyóre. Tóile ítarare aijja lóti ekkán noiya nam. Ítara ki hoibo de hoór né? Pagón hoibo de, pagón, pagón. Ítarare aijja lóti nam pagón diba de. Pagón hoi mataiba de, buijjó? Te ar lamba no hoiyum. Pagón hoile Borma hotá saf gorí zará buzó, ítara buzí faribá. Pagón haré hoó. Buijjó né? Ítarare manúic ínore, zin háin ókkolore advice de, speaker boniyóre bekkúnore aijja lóti pagón hoiba de, pagón.